peale veerand sajandit ise olemist, ei ole me ikka veel vabanenud kahjuks teatud rahvuslikest kompleksidest. Ikka veel sõimame me siin juba kolmandat põlve elavaid venelasi tibladeks. Ikka veel valime me Toompeale sellel põhimõttel, kes Venemad kõige rohkem sõimab. Ikka veel ei saame aru, et Eesti riigi arengut ei suuda tagada mitte ilusad ülikonnad või kenad puidkellad, vaid need, kes tegelikult oskavad ja suudavad mõelda ja mõtestada. Väikese ja vaese prefeeres asuva riigi arendamiseks peavad riik ja ühiskond hingama ühes rütmis. Kedagi ei tohi maha jätta. Toompealt leviv primitivism ja rumalus, just need on kõige suuremaks ohuks iseseisvale Eestile ja eestlaste tulevikule, rahvuse tulevikule. Tere õhtust, head vaatajad! Eetris on taas teie arvamus, palun. Eestis on vähe neid poliitikud, kes oleks ka säravad isiksused. Ja kui nad on, siis nad kipuvad jääma nii-öelda poliitikute eelmisse põlvkonda, kes täna enam poliitikas esiplaanil ei ole. Täna on meil stuudios daam, kelle kohta öeldakse nagu Tallinna televisiooni kohta, et teda kas armastatakse või vihatakse. Meie antud juhul oleme teda stuudiosse kutsunud ja ootame head saadet. Tere õhtust, Jana Toom. Tere õhtust. Mis ma su tiitliks peaksin ütlema? Europarlamendi saadik? Europarlamendi saadik ma olen, jah. Peale 5. novembrit Keskerakonna esimees? Elu näitab, Keskerakonnad otsustavad, nii et ilma ei oska midagi öelda. Üks küsimus kohe alguses, me tuleme hiljem selle juurde tagasi. Kas sa tõepoolest seekord lähed lõpuni Keskerakonna esimeheks kandideerides? Hetkel ma arvan, et lähen lõpuni küll. Kes sa oled, Jana Toom? Me teame sust tegelikult kui inimesest üpris vähe. Sa tegelikult ju tulid, noh, päris mitte, ei kusagilt öelda ei saa, aga poliitikasse sa tulid suure kiirusega ja ootamatult. No vaata, see ongi see nagu meie lõimumise küsimus, et ükski venelane ei saa öelda, et ma olin ootamatu. Aga vaata, eestlaste jaoks olin. Et tõesti, mul on see omadus, et ma päris ruttu kipun nagu karjääri tegema. No lihtsalt ma olen selline inimene, kes ei püsi paigal. Kadunud Ardo Aasme ütles mulle, et pane tähele Jako, seekord tuleb komeedina taevasse ja edestab Savisaart just nimelt Jana Toom ja tema väidetavalt olla seda kuulnud Peterburi FSB kindralitelt. Jaana Toom, milline on sinu seos Venema jõustruktuuridega ja üldse Venema struktuuridega, kas poliitilistega? Olematu. See on üks legend, mida sulle nii-öelda meeleheitlikult püütakse külge kleepida. Ei, no vaata, kui meil riigis püütakse midagi külge kleepida, siis ikka tuleb abiks kapo, kapol minuga nagu väga hästi läinud, millest tegelikult iga inimene võib järeldada, et seos on olematu. Ja kui oma õiguste eest seista, siis ei ole võimalik laimata. See on üks asi ja teine asi on see, et ikkagi peab olema nii, et tõesti ei ole kapis luukeresid. Me siin istusime minu assistentidega maas 2 päeva ja mõtlesime, et no millega mind nüüd peksa, kus on nagu need halvad asjad, mida saab minu kohta öelda. No ei leidnud. Ja ikkagi, kes sa oled, Jana Toom? Sinu lapsepõlu, sinu kooliperiood. Räägi mõnest eredamast seigast. Oh, mis siin eredat on. Sündisin ma Eesti Pangas, nagu väga paljud Eesti inimesed siin samas Sakala tänaval. Elasime me Sakala 7 ja noh, vanemad üritasid mind viia jalgsi koju, aga seda neile lubatud. Oli selline nõukaaegne range kord, et tuleb minna autoga. Nii et ma tegin ka selle esimese elus autosõidu, ma ei tea, mingi 50 meetrit või 40 meetrit oma maja ette. Ja seal ma nagu elasin vanase vanemaga, kes olid tegelikult eestlased. Nii et mu lapsepõlve, mu kodukeel oli eesti keel, aga noh, 5 aastat.
siis ma kolisin vanemate juurde ja sattusin nii-öelda vene keskkonda, vene perekonda, vene lasteaeda ja nii edasi. Ja kuni 80. lõpuni mul seda küsimust nagu ei olnud, et kes ma olen, kas eestlane või venelane. Ma hakkasin nii-öelda venelaseks hiljem selle, nagu, selle surve all, mis siin tekis. Ja tegelikult minu jaoks see polnud üldse mingi küsimus, ma olen inimene. Sa hakkasid venelaseks hiljem? Jah, no nii on, et vaata, meie identiteet on ju meile peale surutud väljaspoolt. Keegi ju omikul ei puhasta hambaid, ma ei tea, saatejuhile või venelasele. Lihtsalt, no seisad peegli ees, nagu oled inimene, aga lähed majast välja ja siis sa muutud kellekski, keda nagu, mida sinu kohta arvatakse. Ja mis puudutab poliitikat, siis poliitiliselt ma olen muidugi keskerakondane eelkõige. Ei vasta teile, et ma olen nagu mingi vene poliitika ajaja ei ole. Aga see ongi nagu keskerakonna trump, et me oleme selline tõhus integratsioonimehanism. Ma tuli täna just meelde, et ma olen aastatelt vaadanud kõrvalt sinu ema, Margarita Tšernogorova, Tallinna linnavolikogus. Ja ausalt öeldes ei suuda nagu esmapilgul üldse kokku panna, et tegemist võiks olla ema ja tütrega. Oled sa oma geenid pärind isalt võibolla? Ei, me tegelikult oleme, et me emaga väga sarnased. Me oleme väga sarnased isegi väliselt, aga noh, see kõik, noh, meil on ikka teatud nagu vanuse vahe. Aga jah, ma olen oma ema nagu küll. See võiks olla selline boheemlane või anarhist või midagi sellist. Miks? Ma kujutan siin väga hästi ette pikkade stanksaabastes ja värvitud nahktagiga. See sobiks sulle, kas ei sobiks? Ei, mul on üks poeg punkar ja ta näeb välja just nii, nagu sa praegu kirjeldasid. Aga no ma olen ikka juba mitte nii noor daam, et oleks imalik. Nii et... no, Villu Tamme on ka oma esialgse imago säilitanud ka vanuses, nii et ei ole hullu midagi. Räägi mulle seda kool sinu jaoks. Oli see meeldiv käimine? Ei olnud üldse. Ei olnud üldse. Ma õppisin 26. kool siis, praegu ta on humanitaargümnaasium. Ja. Ei olnud üldse. Mul oli nagu nii, et kas siis kahed või siis viied. Ma ei suutnud kuidagi nagu püsida seal keskel. Nii et nii ma selle kooli lõpetasin. Kui su reaalained, nagu pooleks, reaalained? Väga, väga halvasti oli mul reaalainetega. Ikka humanitaar ja keeled, see oli nagu minu. Oled sa see vanem, kes on püüdnud oma täitumata unelmaid välja elada laste peal ka või? Ei ole õnneks. Mul vedas, ma olin 5 aastat lastega kodus. Et mul sündisid järjest nagu 3 last ja ma olin nendega 5 aastat kodus. Aga kuna ma nagu üritasin läheneda selle laste kasvatusse väga õige, siis ma ikka lugasin päris palju igasugused häid raamatuid ja ma nagu teadsin, mida ei tohi teha. Et see, et kui ma tegelikult lapsepõlves väga tahtsin olla baleriin. Aga noh, kuna ma olen... Aga kui miks sa oled õetud? 1,86 m. Nii et see baleriiniks olemine tuli väga ruttu ära unustada. Juba 2. klassis oli selge, et baleriini minust ei tule. Tüütar on mul baleriin, aga mitte sellepärast, et mina seda tahtsin, ta tahtis ise. Peotants, oled tantsinud kunagi? Olen ikka. Mis tants sulle istub kõige rohkem? No, igasugused tantsud mulle istuvad, aga viimased ajal... No, see on see poliitiku vastus igasugused. Teeme konkreetselt. Rumba, samba, tšaiv, kokstrot, tša-tša-tša, viinivals. Viinivalsiga, jah, saan hakkama küll. Väga hea. Kelle Eesti meespoliitikutest sa tantsule kutsuksid? Esimesena. Mis ma pean poliitikud tantsule kutsuma? No, ma ei tea. Võtame olukorra, kus... Sina oled okasloosike ja on pall ja reas on Eesti poliitikud. Siim Kallas oleks sobiv kandidaat? Absoluutselt. Tiit Vähi? Kindlasti. Kas Juhan Partsi Euroopasse lähetamine on sinu mõelest õige? See on väga imelik. See on mingi tehingu osa, kus juures seda tehingut üritati teha ka varem. Aga siis nagu tõusis selline kisa. Aga peale seda presidendi kampaaniat kõik olid kuidagi nii ärevel, et vist ei märgatudki seda, et praegu siis, kui tuleb uus president, siis järgmine samm või järgmine osa sellest tehingust on siis tema lähetamine Luksemburi. Ei ole õige minu arvates. Räägime presidendist veel hiljem ka, aga
Aga tuleme su minevikul tagasi. Mis ajal, tundsid sa ka millegi, et sa tahaksid poliitikasse minna või oli see mõnes mõttes? Sa oled ju tegelikult oled ajakirjanik ja sa oled rõhutanud seda, et sul ajakirjanduse töö nagu väga meeldis tegelikult, et sa tegid seda hea meelega. Ja see on maailma parim töö kahtlemata ja ma oleks seda ka edasi teinud. Aga siin juhtus see, mida kirjeldab üks selline tabav venekeelne välja ütlemine, et gorde ptitsa juš, nii pnjuš, nii politsid. Et tegelikult täpselt see minuga juhtuski, ma lihtsalt jäin töötuks mingi hetk. Ja siis ma läksin linnast, läksin raepressi tööle. Aga raepress on nagu selline koht, kus sa pidid nagu mingite valikud tegema. Mingit survet ei olnud, aga lihtsalt hakkas igav need pressiteated treima. Siis nagu mõtlesin välja sellest, oli see pealinne projekti ja sealt nagu see asi tasapisi algas. Aga tegelikult see oli õige, see oli ka minu jaoks hea, sest viimastel aastatel peatoimetajana mul oli väga raske juba säilitada seda balanssi, et mul oli teatud veendumused ja ma pidevalt ennast kontrollisin, et mitte need veendumusi oma kolleegidele peale suruma hakata, millega tegelikult paljud Eesti peatoimetajad hakkama ei saa minu hinnangul täna. Nii et tegelikult paljudel oleks praegu aus minna poliitikasse, mitte jätkata lehtede tegemist. Jaana, kas uurija ajakirjandus Eestis on surnud? Päriselt ei ole, aga see viimane saareke on ilmselt Eesti Ekspress. Aga kõik muu, noh, enamasti ei ole välja arvatud mõned nimed. Et ikkagi lõvi osa, see on selline copy-paste ajakirjandus, millele tegelikult, mis on naljakas, võib praegu lõppu panna Euroopa komissioni eelnõu, mis vaatab üle autoriõiguse direktiivi ja kus on plaan 20 aastaks panna autoriõiguse alla igasuguse leheartikli, mis tegelikult lõpetab kõik võimaliku copy-pastimise ja siis hyperlinkide tegemine. Nii et vaatame, kuidas läheb. Kas on nüüd see võimalik tänases poliitilises olukorras, et näiteks Eesti televisioon või siis Eesti rahvusringhääling saaks tõeliselt sõltumatuks ja vabaks meediaks? Ma tegelikult kipun arvama, et sellist välissensuuri väga ei olegi. Mis see on? Võimetajate enda see on sisemine, kugejalik püüd? See on sisemine tsensor paljudel inimestel. On väga häid ajakirjanike, kellega saab väga nagu hästi rääkida, kes valmistavad ette, nad tulevad, kodutöö on tehtud, nad teavad, mis sa oled, kes sa oled. Nad aja segimaid ja linnavalitsust ja linnavolikogu, Euroopa komisjoni, Euroopa parlamenti. Aga on ka sellised, kes on lihtsalt olnud mütsiga lööma ja see on piinlik. Sest olukord on jõudnud teelt selleni näiteks, et Vabamõtte klubi on täna populaarsem, kui näiteks seda on foorum, mis ju ka näitab, mis on mingi tendents tegelikkuses. On. Vastab tõele. Sest... Kas Savisaar tegi kui omal ajal õieti mõeldes tegelikult kaugele ette, kui ta lõi selle linna nii-öelda meediaimpeeriumi? Absoluutselt, sest see ongi praegu väga selge alternatiiv. Ma ei saa öelda, et ma olen nagu suur Tallinna Televisiooni fänn. Ma lihtsalt vaatan seda niivõrd arva. Aga mis jääb mulle silma, kui ma saabun Eestisse ja panen teleka käima. Teil on kõige rohkem eestikeelset eetrit, sest muudes kanalites ikka vaatad ingliskeel, saksakeel, mis iganes. Teil on nagu need arutelu saatud ja see on väga tore. Ma võin nõustuda või mitte, aga vähemalt ma näen mingit arutelu, mitte nii, et kõik räägivad nagu enam vähem ühest asjast. Säravad isiksusi on meil üldse vähe ja Jaana Toome on üks selline, kes lisaks oma pikkusele mõjub ka ilma oma füüsilise kohalolekuta. Kas siis inimesed armastavad teda või vihkavad? Läheme tänavale, vaatame, mida täiesti juhuslikult meie kaamerate sattunud inimesed sinust arvavad. Mida ütleb teile nimi Jaana Toom? No, ta on poliitik, aga ega rohkem ütle midagi. Jaana Toom? Ну, хороший человек, яркий. Вот, и я думаю, что она много сделает для жителей Таллина, может даже всей Эстонии. Ну, она кулю телевизорис vaadanud ja и oskagi nagu ühesõnaga pole nagu süvenenud sellesse. Но она у нас политик, который работает, по моей памяти, европарламентер, который работает в Европарламенте. Да. Бывает, человек политик это одно, а дома он другой, я не знаю. Ну, midagi head ta pigem ei ütle. Et pigem meenub selline venemeelsus ja pigem negatiivses mõttes tuleb ta meelde. Ну, более-менее 50 на 50. Ни в одну сторону, ни в другую, по нулям.
ma arvan, et ta on väga tore ja inimene, et ta sobiks meie uuestas presidentikski. Keskerakondlane. Oskate öelda, millega ta tegeleb hetkel? Brüsselis istub. Kui jätta poliitika korraks kõrvale, siis millise mulje ta teile inimesena jätab? Kena inimene. Nagu sa kuulsid, Jaana, siis tegelikult isegi inimestele, kes võibolla, kellele ei sümpatiseeri, siis on poliitilised väljaütlemised, inimesena jätad sa hea mulle. Millest see tuleb? Sest ma olenki tore inimene. Aga kas see näitab ka seda, et inimesed siiski ei lähe kaasa selle totaka ja absoluutse sildistamisega? Mis tuleb just, mis sa salata toom pealt eelkõige? Ei, no vaata, ma igakord, kui ma tellin uuringuid, mida ma aega ajas siin nagu presenteerin, muidugi me küsime ka reitingute kohta ja ma tean, et mul on eestlaste seas päris tugev toetus. Noh, selles mõttes, et inimesed ei lähene asjadele nii mustvalgat või nii rahvuspõhiselt. Nad vaatavad nagu, kellel on mingid läbilöögi võimed, kellel on julgust asjadest rääkida nii nagu nad on ja siis ei ole nagu vahet, et kes sa nagu oled etniliselt nii-öelda. Mis on väga õige, sest näiteks Euroopa Liidus igal pool, kui sa täidad mingisugust ankeeti, kus on lahter nagu nationality, see on riiklik kuuluvus, aga meil seda võetakse nagu mingi etnilise kuuluvusena, mis ei ole üldse õige. Ja poliitiliselt ja noh, ka ühiskonna mõttes see ei ole õige. Oled sa planeerinud endale poliitilise tuleviku kajub ette ära, on sul mingid, millised on sinu ambitsioonid poliitikas? On see tõesti siis Keskerakonna esimeheks saamine? Minu ambitsioonid poliitikas ei seostu üldse mingite ametitega. Ei pole kunagi ka seda olnud. Minu ambitsioon on viia ellu teatud asjad. Poliitilised asjad. No ja... ütle kolm asja, mida sa tahad ellu viia kindlasti kohe. No üks, millega ma tegelen muidugi Euroopa parlamentis, mis on mul praegu nagu ees, need on kõik need asjad, mis puudutavad halli passi. Teine asja on sotsiaalne, mitte pole tegelikult teine, ma lihtsalt tägin nii-öelda järjestikus. Sotsiaalne Euroopa komisjon praegu töötab selle kallal ja me oleme seda survestanud väga tugevasti, et töötada välja ühtsed sotsiaalsed standardid Euroopa Liidus, mis ei tähenda, nad pole mõõdetavad rahas, nad on mõõdetavad selles, palju sotsiaalsed hüvesid saab iga membersteiti, tahtsin öelda, iga liikmesriigi elanik endale lubada. No ma ei tea, nii palju hambaravi, nii palju huvikoole, nii palju seda ja toda. Ja kolmas? Ja kolmas on Eesti riigi sõltumatus. Me oleme USA kiiluvees liikumas. Me nagu ei aruta asju. Noh, meil lihtsalt puudub igasugune arutelu. Ma vaatasin näiteks, eelmisel nädalal oli riigikogus Euroopa poliitika arutelu. Mind lõi nagu pahviks see, et mida küsisid saadikud. Rõivas tuleb ja ütleb, et teate, ei, Euroopa armeed pole meil vaja, meil on NATO olemas. Ja keegi ei küsi selle kohta midagi. Esiteks, see ei ole Euroopa poliitika seisukoht. Kas arvate, et meil on Euroopa armeed vaja? Absoluutselt. Sest vaata, mida teeb NATO. NATO tegelikult killustab Euroopa Liitu. Sest NATO liikmeks ei saa ju minna nii-öelda liidune. Läheme sinna üks aval. Et NATO-t on vaja, selles ma ei kahtle. Aga oleks, kui me tahame olla tõsiselt võetav nagu mängur nii-öelda globaalselt, siis me peame olema iseseisvad ka sõjaliselt, mida me kahtlemata ei ole. Sest mis toimub, ma ei tea, Süürias või Lähis-Idas või kus iganes, kes otsustavad asju? USA ja Venema. Ja Euroopa Liitu seal ei ole. Ja nagu me toome ajaloost näite, siis tegelikult ju me oleme praegu jõudnud oma Eesti vabariigiga üpris samasse seisu, kui me olime, ütleme siis aastal 38, kui Päts oli kehtestanud oma vaiki vajastu, tegelikult oli diktatuur, aga elu läks väheval paremaks, kõik inimesed ei nurisenud ja siis tuli ootamatu lõpp just tänu sellele, et teatud väike kildkond haaras endale absoluutse võimu. Praegu teatud väike kildkond on ka endale haaranud absoluutse võimu. Kas see just ei ole ohuks? Rohkem kui on näiteks mingi Kremli rünnakud? See on kahtlemata ohtlik, et inimesed, noh,
Nad ei tule enam kaasa selle nagu arutelu või debatiga. Meil on, kas minnakse ära riigist või siis minnakse nii-öelda, see on see sisemine migratsioon. Lähen oma tallu, külvan oma põldu, ei topi nina, nagu nii midagi ei muutu. Ja see annab tegelikult võimaluse, jah, sul on õigus valitseda kitsel gruppil inimesi, kes teevad, mida nad peavad õigeks. Ja mis on nagu veel nagu halvem, kui ma vaatan, kui ma loen Eesti meediat ja võrdlen seda sellega, mis, no, mida ma näen näiteks Brüsselis või Strasbourgis, siis nagu, need on nii välja valitud uudised, nii välja valitud sõnumid, et nad annavad täiesti nagu moonutatud pilti asjadest. Meil on teatud hulk asju, mis on nii-öelda iseenesest mõistetavad meie inimestele. Ja milles nagu nii pea, kui sa julged öelda, et siin ei ole, siit koha hakatakse sildistama. Aga sellel on tegelikult päris raske nagu sellega elada. Kõik inimesed ei saa nagu sellist, nagu ma ei tea, Edgar Savisaar, kellel on see stigma küljest tugevasti juba aastaid. Aga ta ongi teisiti mõtleja. Ja need inimesed meil surutakse alla ja see on nagu peamine probleem. Aga milles tuleb siiski see, et see nii-öelda Kremli kollidega hirmutamine tundub toimivat, kus juures hirmutatakse valimatult ju kõigi puhul. Parempoolne erakond EKRE on EKRE mingid Kremli käpikud, eks ju. Savisar on loomulikult Kremli käpik. Nüüd tuleb see välja, et ka Siim Kallas töötab Kremli heaks. Ühesaga tundubki nagu, et kõik normaalsed inimesed, keda me näeme Eestis, on Kremli heaks töötavad tüübid. No? Päris õudnega. See on ju väga mugav. Aga rahvas ju usub seda. Ma ei mingil tea. Määral siis. Ma ei tea, kas rahvas seda usub. Mulle tundub, et juba sellega minnakse liiale. Et kui sa vaatad, et viimane piisk oli muidugi see, et endine presidendi kandidaat ja siis erakonna juhi kandidaat ja endine peaministri kandidaat, nüüd äkki osutus kahe nädalaga Kremliga ja pikenduseks, see on muidugi naeruväärne. Ja tegelikult sellega nad evalveeruvad selle oma nii-öelda võtte veelgi. On kindlasti inimesi, kes seda usuvad, aga mu kõhutunne ütleb, et neid ikka ei ole nii palju. Mis sa Rosimannuse sündroomist arvad? Kuidas üldse on demokraatlikus Euroopa riigis võimalik, et riiki ohjab suuresti inimene, kes ei ole mitte kusagile valitud? No see on reformierakonna selline tegutsemismall, ma saan aru. Aga meil on ka palju muid huvitavad asju. Meil on ju osa meediast nagu lõvi osa meediast on nagu ühe inimese kättes ja nii edasi. Et see on väikse riigi omapära. Ja see ongi nagu see, millega kaasneb, see, kui sellega kaasneb see probleem, et inimesed nagu ei usu enam, et nad midagi muudavad, siis me anname ka selle nagu täie võimu sellese riigile inimese. Aga 34 oli ju täpselt sama asi. Inimesed ju tegelikult võitsid pätsi diktatuuri kehtestamise, mis rikkus kõiki seadusi, vastu lihtsalt vaikides. Vabadussõjalased topiti vanglasse, ja sellele ei järgnenud mitte midagi. Rahvas lihtsalt vaatas seda vaikides pealt. Äkki see ongi eestlase kui lammas rahva omapära, et me olemegi vaikselt. Ei, mina kindlasti ei hakka sellistes terminites rääkima üheski rahvast, et ma ei ole sellega nõus. Ma ei ole sellega nõus. See on tegelikult paljudes Euroopa riikides niimoodi. No näiteks Slovakias, ma ei tea, tulid Euroopa parlamenti valima 16% inimestest. Et see ongi nagu tänapäeva omapära. Me oleme heaolu ühiskond või heaolu, mitte heaolu ühiskond, me oleme nagu heaolu poole pürgiv ja sellele nagu tarbimisele orienteeriv ühiskond. Me oleme rahul selle, kui me saame oma liisingud makstud, kui meil on uus automaad ja maja, mis iganes ja siis nagu ärge mind puutuma tulge. Me inimesed ei ole ühiskondlikult aktiivsed ja need, kes on, need on tegelikult vähe ja need see väga osavad kanaliseeritakse, noh, jää kelder. Inimesed tulid ju silmas särasid, kuhu sa kõik jäi, sinna samasse keldesse jäigi. Mida sa arvad uuest presidendist? Tundub ta sulle olevat hea valik. Ärme täna sellest valimise protsessist üldse nagu räägi. Ma ei oska tema kohta midagi arvata, sest noh, ma ei tea, kes ta on. Ma tean teda meedia põhjal ja noh, kuningat teatavasti teeb õukond. Ja kui ma vaatan seda õukonda, siis ma väga optimistik küll ei ole. Kas president Ilves mõnikord kutsus ka Karjorgu kokku eurosaadikud või sellised kohtum, sellist formaati nagu üldse ei ole? Võib-olla ta kutsus küll, mind ta pole kunagi sinna kutsunud. No aga sa istud Stanokaga koos selle Brüsselist ja olete pahad ja vastikud kremlimeelsed. Loomulikult ta ei saa sind kutsuda. Ei, no ma elasin selle üle, vaata. Iga kord, kui mind kutsuti, noh, vabaduse, vabariigi aastapäeval, siis ma muidugi kohal käisin, lihtsalt, et olla vastik.
aga mitte kunagi mitte kuskile pole mind kutsutud ja intervjuus Läti televisioonile, kui küsiti, et kes on Yana Toom, siis ta kihitas õlgitud, et esimest korda kuulan. Kuule, see Stanoka pilt tegelikult tõesti ei ole mitte väga hea ja ta ei tundu kohe üldse seisvat nagu Läti huvide eest. Tahad sa sellist imidžit ka endale saada? Ma usun, et mul sellist imidžit ei ole. Ja ma tegelikult seisan Eesti huvide eest. Kuigi mul oli väga naljakas vahejuhtum praegu, ma neljapäeval lendasin koos Maris Lauriga koju, ühes lennukis. Ma pole ka temaga tuttavad. Ma nägin, et on Maris Lauri, mõtlesin, et no lähen nüüd, ütlen, et tere, mul on Yana Toom. Et miks ma üldse läksingi tema juurde. Tema on teatavasti haridusminister ja mina olen hariduskultuurikomissiooni kuraator aldes. Nii et meil on tegelikult päris palju ühised teemasid. Ja ta vaatas mind sellise hirmuga, et noh, ma nägin nagu, et tuli Toom, mis nüüd saab. Mis ta nüüd ütleb? Nagu mul oleks mingisugune suur teesärk, ma ei tea, Putini näoga. No siis ma nagu temaga arutasime asju, ma ütlesin, teate, ma saan teha seda ja seda, me saame infot vahetada, meil on tulemas sellised direktiivid, mis kahtlemata pakuvad huvi. Ta kuidagi natuke rahunes maha, natuke sulas ära, aga see esimene reaktsioon oli väga selline, no väga kõnekas, et aha, tuleb Toom, mis nüüd saab. Läheme Keskerakonna juurde. Kui palju on muutunud viimase poole aastaga, ehk siis kui palju muutus presidendikampaania jooksul sinu arvates Keskerakonna presidendi kandidaat, ehk siis endine haridusminister? No mingi hetk Mailis hakkas uskuma, mis on ka loogiline, et temast saabki president. Vaata, kui me ostame loteriipileti, isegi kui ma ei usu, et me võidame miljoni. Aga kui sa ajad linnapeas, sul on loteriipilet taskus ja sa vaatad, et aha, checkpoint on 2 miljonit, siis sa ikka lähed kontrollima ja mõtled, et kuidas ma praegu need 2 miljonit ära kulutan. Vaata, maksan võlad ära. Ma usun, et temaga juhtus täpselt see. Ja see kibestumine nagu, noh, tõigi esile need väljaütlemised, mida poleks tohtinud tegelikult ütlema, aga noh, mis juhtus, see juhtus. Lähme edasi Kari Simpsoni juurde. Simpson kandideeris Edgari vastu aasta tagasi ja oli edukas tegelikult. Miks ta seekord ei kandideeri? Ma usun, et nad leppisid niimoodi kokku, et kandideerib seekord Ratas. Ja ma arvan, et siin on ka teatud võibolla, noh, mina näiteks, kui ma nendega rääkisin, ma ütlesin, et kuulge, ärge nüüd rumalusi tehke, kui te tahate nagu minna, et ärge kadet jälle pange. Sest see on nagu sõjajätk. Jüri nii sõjakas pole olnud, tal ei ole track rekordis nii-öelda sellised sõjakaid ja halbaid väljaütlemisi, ta on kuidagi rahulikum, et juba nagu minge selle peale. Kuigi minu arvates poleks meil üldse seda vaja. Kas 2011 kongressi mäletad? Mäletan. Solarises see toimus. Kas toonane Jüri ja tänane Jüri on väga erinevad inimesed? Tuletame siis vaatale meelde, et tollal, kui Jüri kandideeris Edgari vastu, oli see soliidne kampaania, kus käidi läbi lubadused, programm, ühesõnaga kõik nii, nagu tegelikult peaks olema. Noh, vaata, Jüri inimese kohta ma nagu ei oskagi midagi öelda, mis on väga kummaline. Ta on kuidagi väga... Meil on need poliitikud, kes pole nagu käega katsutavad. Selles mõttes, et temaga räägid, ta räägib õiget juttu, ta on tasakaalukas, kõik on nagu tore... Aga sa kunagi ei saa aru, mida ta tegelikult nagu ütleb, et see on nagu raske. Ja miks ma üldse nõustusin selle kandideerimisega, esimene nagu minu jaoks sisemine argument oli see, et no siis räägimegi asjast. Ei räägi õiguskuludest, ei räägi tervisest, ei räägi sellest, kellel mitu jalg on. No, sõnaga, räägime asjast. Aga kui me räägime, kui tuleb poleemika nii-öelda Edgariga, siis kõik paratamatult taandub nagu sellele, et ah, garantiikirjad, ah, seal ma ei tea, mingi korra lakadus, mis iganes. Aga siis räägime poliitikast. Kõige lihtsam ongi, müüme Toompea maja maha ja paneme Tallinna televisiooni kinni ja õnn tulebki Keskerakonna õuele. Ei, no see on väga rumal, sest esiteks ei ole mingit majanduslikku põhjust hakata maha müüma kinnisvara, väga hinnatud kinnisvara, väga kallid kinnisvara. Kas see koostööprotokoll ühtse Venemaaga, mis kunagi tööle reaalselt ei hakanud, tuleks siis lõpuks nagu ära lõpetada ka? Ma ei näe sellest nagu mingit põhjust ausalt öeldes. Seda peab otsustama kongress, mitte keegi meie juhatusest. Kas Mailis Repsi poolt ei oleks ilus öelda, et mina oma allkirja sinna panin, mina võtan selle nüüdki tagasi?
See on hea küsimus, oleks nagu huvitav, aga selleks, et panna või võtta allkirja, on ikkagi vaja erakonna volitust, mis tol hetkel tal oli nagu Kain Seppikul. Kas sina saad aru, miks nüüd? Miks nüüd? Miks ei ole võinud, miks ei võinuks oodata selle kongressi ka veel aastakene, et oleks olnud korraline? Oleksid möödas kohalikud valimised, Savisaar oleks hääled koju toonud, kõik oleksid jätkuvalt rahul ja siis toimuks see vahetusprotsess, mis tänaseks kõik saavad aru, et see on ju loomulik. Loomulikult Edgaril on aeg kõrval astuda. Ma usun, et asi on selles, et on vist mingi lubadus antud või on lootus tekinud, et keegi meie erakonnast pääseb koalitsiooni, aga selleks, et pääseda koalitsiooni, on ikka vaja, et sul oleks erakondaga. Ja sina kütled ette näiteks ennast konkreetselt Taavi Rõivase valitsuse ministrina? Ma absoluutselt mitte. Aga ilmselt Karri või Mailis ennast kujutavad? Ilmselt jah. Kuigi olid jutud, Jüris on vihjes sellel, et varsti ka reform vahetab välja oma nii-öelda pealiku. Ei tea, kas keegi riskib nagu selle peale minna 11 kuud enne valimisi. Kui ainult Keskerakond, me oleme siis need hullud, kes hakkavad kõik lammutama riskidest tegelikult väga paljud asjadega. Kas Eesti vajab sotside kõrvale siis veel sellist sootsid kaks erakonda, minu aru saama järgi just selliseks Keskerakond kujuneks, kui nüüd Savisaar kõrvale tõrjutakse. Kellele on seda erakonda siis vaja? See on ka minu jaoks täpselt see küsimus, et kui Taavi Rõivas hakkas rääkima, et ei, sellest ei piisalt, kui võetakse Savisaar maha, tuleb veel nagu Toomis lahti saada, tuleb lõpetada lõping ühse Venemaaga, seal tulevad muidugi veel ridamisi, see on selge ja tulevad kõik võimalikud Kõlvart ja ühesõnaga, ega see pole ju esimene nõuve nagu. Ja siis nagu, mis siis alles jääb? Sest täna Keskerakond on väga selgelt oma näoga erakond. Väga nagu selgelt eristatav teistest. Kui seda ei ole, siis milleks meid on vaja? Kuule, räägitakse seda, et kui Keskerakond tegelikult ei oleks selle lepingut alla kirjutanud ühtse Venemaaga, oleks see teinud paar päeva hiljem Res Publica. Ehk siis tegelikult me teame, et ühtse Venemaaga on lepingud vist 150 riigi erinevatel erakondadel. On. Venemaaga on vaja suhelda. On. Venemaaga peab omama kontakte. Me järjest nagu sellest ise loobume ja võtamegi sellise positsiooni, et kõik, mis ida poolt tuleb, on ainult halb ja Putin ründab meid juba homme. Kas kogu see propaganda, kogu see demagoogia on mõeldud ainult meie siseprobleemidelt tähelepanu eemale juhtimiseks või milleks selline massiivne hirmutamise taktika? Ma vaataks tegelikult natuke laiemalt seda pilti, sest esiteks suhtumine Venemaasse on see, mis väga selgelt lõhestab Euroopa Liitu. Uued liikmed ja vanad liikmed suhtuvad Venemaasse absoluutselt erinevalt. Ja need 10 uut liiget, mis tulid siis 10 aastat või 12 aastat tagasi, see suur laienemine. Seda räägitakse avalikult, et see suur laienemine toimus tegelikult USA survel. Ega need vanad Euroopa Liidu liikmesriigid nad väga ei tahtnud saada endale, ma ei tea, Rumeeniat või Lätit. Sest nad on vaesed riigid, millega kaasnevad kõik võimalikud turbulentsid, nagu me praegu näeme, et see kõik nagu, aga see moodustas sellise Vene vastase nagu liini. Ja tegelikult mida me oskame? Et igal liikmesriigil peab ju olema mingisugune oma kindel nagu koht, oma kindel nagu know-how, mida täpselt oskab see riik, mida oskab Eesti. Me teame, kuidas käituda Venemaaga. See on täpselt see, millest räägib Poola, millest räägib Läti ja teised. Ja siin on tekinud selline nagu Vene vastane nagu seltskond, kes sellega lihtsalt nagu, see on ja nagu meie töö ülesandeks paraku. Vaatame nüüd, kus teiega vaata, et mida inimesed tänavalt aruvad, kas Venema ikkagi on selline kohene ja otsene oht meile ja kas ja miks ta peaks Eestit ründama? Mis te arvate, kui tõenäoline on see, et Venemaa peaks lähiajal ründama mõnd Balti riiki? No ma ei tea, ma olen kuulnud, et sõda on sõike poliitiline ja sõike rohkem sõike rahamäng. Et ma ei näe, et see mingi terrorist võitu oleks nagu. See mõttes, et me ei ole enam mingisugusel, ma ei tea, 15. sajandel, et Eesti on nagu mingi blokk mere ees, nagu, et see ei ole nagu Venemaal üldse. Noh, Venemaal ei ole vaja nagu rünnata Eestit, ma ei näe nagu tõenäosest nagu, see on... Ma arvan, me oleme liiga vanad nagu ühiskonnana selliseks jaburiseks nagu sõda. Ei, ma lugen sellest tihti ja hirmu tuleb iga päev peale. Et nad tulevad, kui nad tulevad, tulevad ruttu. Kahe päeva jooksul. Ma ei usu. Ma ei usu. Ma arvan, et see on poliitika mängud. Tõenäoliselt, see seda juhtu.
et ikkagi ma arvan, et keegi seda sõda ei taha, aga loomulikult kui see sõda juhtub, ma ütleks seda, ma Vene poliitikat väga palju, siis ta juba haaraks teile Euroopa ära. Исключено. Почему? Не знаю, мне кажется, что это глупость. Большая глупость. Ma pigem ma ei usuks, aga samas ma ei välistaks kunagi, et alati peab olema valvas ja jälgima, mis toimub ümberringi ja eriti just ida poolt. Ну, я думаю, что я как бы придерживаюсь нейтрального мнения, что я немножко угрозу можно оценить и так, а как бы я не думаю, что есть какая-то угроза, честно сказать. Вот seda ma pelgan küll. Seda ma tõesti, kui televiisuris vaadata ja üldse selle Putini käiku ja mida kõik praegu kuulda on seal, siis vastra virunahk, et vaased väiksemad lapsed. Mul omal on lapselapsed ja et mis nende tulevik toob. Я думаю, не будет этого. Спокойно можно жить. Kas te arvate, et valitsuse sõjajutud on puhtalt hirmutamiseks ja poliitmängudeks tehtud? Oi, iga päev peab omikult tõusma ja vaatma, kes on siin. Jah, tuleb, kunagi tuleb, aga tervama ilm on niimoodi, et nad ei muretse seal üle. Nad arvavad, et ei tule, aga tuleb. Ma tegelikult pigem arvan, et niisama ikkagi midagi ei räägita, et ilmselt ikkagi on mingisugused ilmingud, et see oht on olemas ja peab ikkagi olema valvel ja jälgima, et ei tuleks sealt midagi rohkemat ja olema nii-öelda alati valmis kõige hullemaks. Et ma ei usu, et päris niisama midagi niimoodi öeldaks. Da, ja думаю, что это просто шантаж такой, скажем так. Seal on tõsitera on taga. Ma ei usu seda hästi, et see on. Võib ka olla see, aga ei, ma ei usu, seal on midagi muud. Kuna ma olen kuulnud, ma olen juba selles seas inimene, et ma olen kuulnud, memmeksed räägivad, et tuleb veel, üks pass tuleb veel. Jaana, sinu praegune elu Brüsselis. Meil on vahepeal see migrantide teema kuidagi päevakorrast maha läinud, sest et valitsus tõesti selles juhtumis käitub korrektselt ja neid meil väga palju ei ole. Räägi, kuidas Brüssel elab. Brüsselis on väga palju, aga Brüssel ongi selline kirjulinn. Aga oled sa ennast kunagi seal ohustatuna tunnud? Ma olen viibinud lennujaamas terrorirünnaku ajal 20 meetri kaugusel. Nii et olen küll. Minu jaoks on praegu tulemus see, et ma sini ei julge metrooga sõita. Ütlen ausalt. Lihtsalt ma lähen jala, kui mul on nagu vaja minna. Brüssel ei ole nagu väga suur linn ja seal kesklinnas saab nii mõnusalt nagu jalutada. Jaana, sinu toetajaskond on suuresti Ida-Virumaal. Valitsus Ida-Virumaa probleemide suhtes on jäänud täiesti hambutuks. Töötuse osakaal seal on kasvanud viimasel ajal. Milline on inimeste meelsus täielikult Narvas Kohtla-Järvel? Ma algul ikka parandan poliitikule. See ei vasta tõele, et minu peamine toetajaskond on Ida-Virumaal. Mul on igal pool toetajad, kas Saaremaal muuses. Aga no see selleks, et Ida-Virumaa suhtes on nagu üks hea asi juhtunud. Nimelt see, et lõpude lõpuks esimest korda nii-öelda meie Euroopa Liidu kuuluvuse ajaloos palus Eesti nüüd raha globaliseerimisfondist selleks, et hakata inimesi ümber õpetama, ümber valmistama ja nii edasi. Seda tegi Evgeni Ossinovski, mille eest talle au ja kiitus. Noh, ausalt öelda selle probleemi tõstasin mina paar aastat tagasi, kui ma sain teada, et mitte kunagi on pole sealt raha saanud, kuigi oleks võinud, et inimesi aidata, siis kui läks kinni Kreenholm ja nii edasi. Nüüd praegu seda tehti ja me siin hääletasime selle otsuse kasuks, nii et ju siis sealt midagi tuleb. Seal on väga palju probleeme, millega tegelikult ei tegelda. Ja noh, omalt poolt ma üritan nagu asju mõjatada Brüsseli kaudu. Need on need samad Narva taksojuhid ja nii edasi. Ma tean, et see on Eestas selle väga selline libe teema, aga tegelikult ükski taksojuht üheski maailma linnas ei pea esseed kirjutama. Jaana, kuule, kogu maailm on tegelikult ju liigub nagu rohkem selles suunas, et järjest rohkem osa elanikkonnast läheb linnadesse elama. Ja see on loomulik. Eesti aga tundub nagu on täiesti vesipeaga väikeriik, kus kogu elu juba on Tallinnas. Sina kui poliitik, kes nüüd on ka pisut eemalt seda Eesti elu vaadanud, on mingit rohtu selle vastu üldse, et Eesti maa jääks ka siiski inimestega kaetuks?
Selleks on vaja ka tõhusat regionaalpoliitikat, millest ma ei näe nagu Eestis mingit ilmingut, et see oleks nagu kuskil olemas. Sest kõik, mida me teeme alates, ma ei tea, haiglat võrgustiku optimeerimisest või siis haridusvõrgustiku optimeerimisest, kõik nagu teenib seda eesmärki, et inimesed kuliksidki minema. Kuigi, vaadake, ma ei tea, Holland on sama suur kui Eesti, 17 miljonit elanike. Meid on nii vähe siin, me peame ikkagi, ja see näebki välja nagu mingisugune selline maha jaotud ja jäetud dacha koht, kus sa sõidad kuskil novembris mööda Eestimaad. Mm. Et majad nagu on, aga seal kedagi ei ole sees. Kuule, aga Rail Balticu peab raiuma läbi Eesti või peab? Mina isiklikult arvan, et pole meil seda Rail Balticut vaja. Tartusse logistame 120 km tunnis, aga Rail Baltic peab tulema. Aga no, mul ongi nagu see probleem, et kui juba siis mõtleks juba tunneli peale Helsingiga ja mõtleks selle peale, et oleks ikka korralik tee, korralik autotee. Et kas seda Rail Balticut meil vaja on, mina olen ise väga skeptiline selle suhtes, aga see on minu isiklik seisukoht. Lubad sa mulle, Jaana, et sa paned Juhan Partsi piinlikus olukorda, kui ta tuleb kuulamisele teie Brüsseli kogu ette? Tead, siin mul on see sisemine dilemma. See on see, mida ma ütlesin ka Maris Laurile, kui me temaga seal lennukis põgusalt rääkisime. Ma ütlesin, et okei, me oleme siin reformist ja keskist, me oleme Eestis. Brüsselis me oleme kõik eestlased. Mina oma kolleege eestlasi piinlikusse olukorra teise silmi ees ei pane. Kui ma talle midagi ütlen halvasti, siis ma ütlen seda talle nii, et mitte nagu jätta halva muljet kolleegidele, sest minu sellest väljaütlemisest midagi ju ei muutu. Aga see plekk meile jääb peale ka mulle ja sulle ja kõigile teistele. Meie saate aega hakkab lõpule lähenema ja meil on traditsiooniks küsida viimase küsimusena üks küsimus. Küsimus väga lihtne isenesest või siis mitte väga lihtne. Millisena näeb Jaana Toom Eestit, Eesti maad, Eesti riiki, kuidas soovid 30 aasta pärast, aasta 2046? Oh, millisena ma näen... Ma ütleks, mida ma tahaks. No ütle, mida. Ma tahaks, kui ma jalutaks, ma ei tea, kuskil Tallinnas 30 aasta pärast, et ma tunneks ikka seda linna päriselt ära. Et ta ei oleks muutunud ära tundmatuseni. Et nagu satud mingisse tänava nurka ja vaatad, et oho, mis see nüüd on. Rohkem noori inimesi. Ei ole kõik valged kahtlemata. Kirjuseltskond. Mis keelt nad kõik räägivad, ma ei tea. Oleks hea kui eesti keelt, aga noh, elu näitab. Et kui meil juba praegu hariduskeeleks on inglise keelt jätavasti, no mis edasi saab, vaatame. Aga selline väike, rahulik, konstruktiivne riik, me pole enam nii tigedad. Me oleme vabad oma mineviku kompleksitest. Me ei karda Putinit ja Putinit vist ka juba ei ole vaata. Jaana, ma soovin sulle edu nii Brüsselis, aga eelkõige Keskerakonna esimehe valimistel. Edu! Aitäh. Jõudu ja ise endaks. Ole tubli. Aitäh. Teiega, head vaatajad, kohtume aga juba ka nädala pärast. Head õhtu jätku.